وعليكم السلام ورحمة الله. Лъие руго, лъие руго. Цо лъала жаниб цо-цо руги, гьумер вихьизе, щусу. Гьаб гӀибадат тавфикъ кьеги, Аллагь, я Аллагь. Сахлъи кьеги, битӀун ккелареги, хасго ахир бихьулареги. Дунги гьаве нуж гьареги. Ахир бихьулареги, гьелда баркун ккел гӀемер жо. Ахир бихьулареги. Аллагь битӀун ккелареги, киналго, я Аллагь. ЦӀакъ къанагӀатго бачӀунеб буго жакъа къо, цӀакъ къанагӀатго бачӀунеб. Гьединцинги бачӀунеб хириял рукӀунеб гӀезегӀан. Цо-цо рихьулел руго, цо-цо квербас рес кколеб буго. Гьебацинги дила лъугьазул цоцазда бихьиги, цоцазда тӀаде щвейги, гьеб кӀудияб жо буго гьеб. Гьаб дуниял буго толеб жо, заман толеб жо буго гьаб. Заман тӀаса бахъараб жо буго ахират. Заман тӀаса бахъараб жо буго ахират. Гъоркьияб кьеялъ нилъее. Гъоркьияб кьезе нилъее цо предпосылка буго гӀурусаца цо рагӀи. Гьадаб буго нилъее. Гуриани, нилъ къолан Аллагьасда рижизе русуна гури ракӀалда. Гьа? Гъодер ресги букӀаго, тӀадегӀанас нилъ, нилъее лъилъи гьабун рижун руго гьаб исламияб дин бугеб ракӀалда. Исламияб дин хьвезе нилъее ихтияр кьун буго, гьеб цин тӀоцебе малъун буго, гьадинаб, гьадин, гьадин гъусан дин гьабун, гьеб хьвезе ихтияр кьун буго, хъуват кьун буго. Гьеб Аллагьасе рецц буго, Аллагьасе рецц буго, киналъулго Аллагьасе рецц буго.